El sentimiento. Mis sentimientos hacia ti no han cambiado. Sentir. Siento que no puedas venir. La sensación. Tengo la sensación de que va a cambiar el tiempo. La emoción. ¡Qué emoción! Emocionarse. Mi primo se emociona cuando oye tangos. Emocionante. Es una película muy emocionante. Feliz. Los novios son felices. ¡Feliz Año Nuevo! Enhorabuena. Enhorabuena por tu éxito en los exámenes. La felicitación. Mi más cordial felicitación por su matrimonio. La alegría. Me has dado una gran alegría. Alegrarse. Me alegro de verte. Alegrar. El buen tiempo primaveral alegra a la gente. Contento, contenta. ¿Estás contenta de estar en Sevilla? Tranquilo, tranquila. Usted tranquila. Tranquilizarse. Tranquilízate, no ha pasado nada. Querer. Te quiero. El amor. El cariño. Te tengo mucho cariño. Estar enamorado. Enamorada de alguien. Apreciado. Apreciada. Su abuelo era muy apreciado como ingeniero. La simpatía. Afectuoso. Afectuosa. Afectuosos saludos de tu amiga Irene. El afecto. Cordial. Nuestras relaciones son muy cordiales. Gustar. Me gustas demasiado. Tener ganas. Tengo ganas de volver a Venezuela. Loco. Loca. Estoy loco por ti. La confianza. Ten confianza en mí. Confiar. Confío poco en los médicos. La esperanza. La esperanza es lo último que se pierde. La ilusión. Me hace ilusión ir a cenar contigo. El deseo. Jorge tiene el deseo de viajar a la luna. La satisfacción. Terminar un trabajo bien es una satisfacción. Entusiasmar. A Andrea le entusiasma el teatro. Entusiasmarse. Mi hijo se entusiasma con el fútbol. Apasionarse. Pocas personas se apasionan por la política. La pasión. Las motos son la pasión de mi abuelo. La felicidad. Muchas felicidades por tu cumpleaños. El placer. Ha sido un placer conocerte.
Encantar. A Pedro le encanta pasear por la playa. Impresionar. Granada me ha impresionado mucho. La impresión. Tengo la impresión de que me engañas. Atraer. La música atrajo al público. La atracción. Marta siente atracción por los gatos. El estímulo. Este premio será el estímulo para seguir trabajando tan bien. Seducir. No me dejo seducir por los avisos. Revelar. Ángeles me reveló un secreto. Total. ¿Y qué? Total, que a pesar de todo, te quieres casar con ella. Sí. ¿Y qué? Por si acaso. Siempre llevo el dinero en el bolsillo del pantalón por si acaso. Triste. No estés triste. La tristeza. La lluvia me da tristeza. Llorar. Tengo ganas de llorar. La lágrima. La vergüenza. A Pablito le da vergüenza cantar delante de su clase. Siento vergüenza ajena cuando la gente no sabe comportarse. Decepcionar. Nos decepcionó el concierto. Fastidiar. ¿No te fastidia? Arrepentirse. Me arrepiento de haber venido. Conviene. Conviene que estudies más para ese examen. Rogar. Le ruego que baje un poco la tele porque no me deja dormir. Solicitar. Solicité el permiso de obras hace meses, pero todavía no me han contestado. Exigir. Exija siempre el certificado de garantía. La petición. Hemos presentado una petición al alcalde. Pretender. Quejarse. No te quejes tanto. En ningún caso. En ningún caso se devolverá el importe del pasaje. Basta. Basta ya de bromas. Al contrario. ¿Qué va? Habrá sido muy caro el regalo, ¿no? ¿Qué va? Anda. Anda, ¿qué haces tú por aquí? ¡Socorro! Aburrirse. Me aburro viendo la tele. Preocupado. Preocupada. Estoy preocupado por la crisis económica. Desesperado. Desesperada. Malena está desesperada porque no encuentra trabajo. Nervioso. Nerviosa. La impuntualidad me pone nervioso. Intranquilo. Intranquila. Los candidatos están intranquilos porque todavía no conocen los resultados del concurso. Desconfiar.
Desconfía de los malos amigos. El miedo. No tengo miedo a la oscuridad. Temer. Temo que me estás mintiendo. Ahí va. Ahí va. Me temo que olvidamos las llaves del coche. O sea, que tendremos que tomar un taxi. La angustia. Las familias de los heridos esperaban noticias con angustia. Desilusionado. Desilusionada. Estoy desilusionado por el resultado del trabajo. Desilusionarse. Enfadarse. Vicente se ha enfadado contigo. Enfadado. Enfadada. María está enfadada porque he roto el jarrón. Enojarse. Enojado. Enojada. Obstinado, obstinada. La rabia. Me da rabia perder el tiempo. El odio. Odiar. Odio las guerras. La envidia. El jefe se ha puesto verde de envidia. Envidioso. Envidiosa. Lucas está envidioso de su hermanita. Envidiar. Te envidio la suerte que tienes. El rencor. Margarita no guarda rencor. Los celos. Celoso, celosa. Su marido es muy celoso. Tener celos. Jorge tiene celos de su hermanita. Tener mal genio. Asustarse. Los precios de este verano nos han asustado. El susto. Vaya susto. El disgusto. Pepa tuvo un disgusto con su primo. Soportar. No soporto los gritos. La preocupación. Las preocupaciones enferman. El suspiro. Juan dio un suspiro al encontrar la cartera. Cielos. Caramba. La afirmación. Esa afirmación está por demostrar. Afirmar. Afirmaron su inocencia. La confirmación. Necesitamos una confirmación de su pedido. Garantizar. Me garantizaron que terminarían el trabajo en marzo. Preciso. Precisa. Ya lo creo. ¿Son buenas las pistas de esquí de Guadarrama? Ya lo creo. La regla. La excepción. La excepción confirma la regla. Reservado. Reservada. Reservado para minusválidos.